Masana wabwino kwa inu nonse amalawi kuchokera kumsanje pakana kuchitipa nkhotakota pakana kumchinji komanso amalawi wonse amene mukukhala maiko osiyanasiyana muli bwanji masanano lero pa 23 March 2024. Ine ndine boni Kalindo.The.Dc, president wa anthu osauka muno Malawi, komanso president wa gulu la Malawi First, the people first, amene timakhulupirira kunena kuti kumulangiza munthu ndiye kuti ukumukonda. Munthu amene amamulangiza nzake ndiye kuti olangizayo akumukonda nzakeyo. Kaya akulangiza gulu ndiye kuti olangizayo akulikonda gululo. Zimakhala kwa iweyo kapena kwa gululo lisatenge malangizo kapena ayi atenge malangizo. Audio yanga imene ndinatulusa masiku apitawa ozuzula mchitidwe wa zipani zina umene achinyamata akumatenga zikwanje, akumatenga mfuti, akumatenga zida zosiyanasiyana ndi kumajambula mavidiyo ndi cholinga kuti aziopseza anzawo kapena maoponesi azipani zina. Audio imeneyi yausa mapokoso kapena yausa nkhani za nkhani zimene anthu ena akuzuzula boni Kalindo. Utenga wanga wa ulere kwambiri ukupita kwa masupporters onse amene aona ngati audio imeneyi sinakhale bwino, makamaka masupporters achipani cha DPP. Ndinafuna ningokuwuzani kunena kuti ine ndikamapereka malangizo sindimayang'ana kuti ichi ndi chipani chanji kapena uwu ndi mpingo wanji kapena ili ndi gulu lanji, chifukwa ine activism yanga sindimatenga mbali ndipo sindimayang'ana kuti ichi ndi chipani chanji. Kaya alakwisa ndi chipani cha DPP ndizuzula, kaya alakwisa ndi UTM ndizuzula, kaya alakwisa ndi MCP ndizuzula. Ndipo izi ndi zimene zidali mu audio mwanga, ndidazuzula zipani zonse. Koma lero kwatuluka anthu ena ochokera ku chipani cha DPP amene akulankhula zonyoza za boni Kalindo, ndipo mmene momo akunenamo m'maaudio mwawomo kuti ineyo sindimakonda DPP. Nkuthekadi kuti ine sindimakonda DPP ngati ikupanga zinthu zoyipa, koma ine ndimakonda wina aliyense, ndimakonda chipani china chilichonse. Ndipo kwa amene sakundiziwa ine, makamaka mwina inu amene mwangobwera kumene mu DPP imo mukawafunse akuluakulu anu akuwuzani kuti boni Kalindo kuchokera nthawi imeneyo analiye MP, chimati chikachitika cholakwika ngakhale ali mu DPP momo amayima ku government side mu parliament ndi kuzuzula. Ine khalidwe lomayimbira m'manja anthu ena akamapanga zinthu zopusa ine sindimakhala nalo. Zili ndi inu nditakulangizani kuti musiye kujambula mavidiyo okuti muziyankha anzanu a MCP. Zili ndi inu mutenge langizolo kapena musatenge. Koma ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti mchitidwe umene uwu omajambula mavidiyo ukuononga nawo mbiri ya chipani chanu, makamaka pamene ziko likupita ku zisankho za 2025. Ndiye inu mukamanena kuti ine ndimakondera UTM, bwanji sindimayizuzula UTM. Kwa amene ali ndi chilungamo akhoza kunena kuti mwinaso boni Kalindo wazuzula UTM kwambiri kuposaso DPP. Ine sindimanyengerera china chiliyonse ndipo I have got nothing to lose. Ine ndimangoyimirira amalawi komanso kuyimirira magulu osiyanasiyana ndi cholinga kuti zinthu ziziyenda bwino. Ndipo ine sindimabwereratu ku masanzo wanga, sindili mmodzi mwa ma-activist amene lero amapanga ichi mawa amapanga china. Ine ndikayimapanga ndayima. Ndipo kuzuzula mchitidwe umene sukufunika m'Malawi muno oyipa ndi ntchito ya ifeyo asogoleri ngakhalenso andale, chifukwa nkhani za violence
Malawi muno zilibe mbali, zilibe mpata, zilibe malo. Nkhani za violence sizifunika mu dziko la democracy. Ndiye kwa inu amene muli ngati injured, amene mwaona kuti audio yanga sindinalankhule bwino, tengani mene mwaitengeramo. Koma inenso ndalandira mafoni ambiri ochokera kwa anthu osiyanasiyana amene andiyamikira kunena kuti ndazuzula mchitidwe umene siku lina ukoza kuzayambisa nkhondo muno m'Malawi. Chimozimozinso pali magulu ena opemphera amene amagwira ntchito ndi andale. Pali gulu lina limene lapita pakana ku Zodiac kukanena kuti ineyo ndanyozesa chifukwa ali pa mapulani yawo okuti athese magulu a anzawo, ndipo kumene koko akapempha a Zodiac amene inonso pano ndi radio yoyamba imene ikufuna kuti izilowerera nkhani za pa social media. Ati ine ndi apepese gulu limenero atikhala yawo development, ati ine ndanyoza yawo development, ndiye therefore ndi apepese. Ine sinatchulemo zina la munthu, sinatchule gulu la munthu, ndipo mpata wokuti ndingakapepese ndilibe. Ngati inuyo mwatumidwa ndi andale kuti muthane ndi Boni Kalindo, inetu ndilirede ndipo milandu ndili nayo yochuluka. Tapitani mukasume ku khoti, tikaone ngati mwina milandu iyo mukawine. Koma ine zokuti ine ndingapite ndikumakapepesa gulu lokuti si munthu, gulu lokuti ine sindinanenepo za iwowo, ine ndimangotchula zimene zikuchitika muno m'Malawi, nyasi makamaka zimene akupanga AMCP. Sindingapeze mpata otutumusidwa kapena wina ake sangandiopseze, ine ndizapitirira kuyimirira Malawi. Nangofuna kuti ndipemphe inu a road traffic komanso inu a polisi kunena kuti pena pake ntchito yanu timayiyamikira chifukwa imateteza Malawi, komano ntchito iyi isafike nonso pano powabera a Malawi. Mu highway ngati ya Blantyre timaona a traffic komanso a polisi atayimika makamera, ma speed trap. Koma mukayiyang'ana highway ijayo ilibe pena pamene analembapo kunena kuti apathamanga 50, apathamanga 60. Timangodabwa kuti a road traffic komanso inu a polisi mukumayimisa makamera ndikumagwira anthu. Chikhalire cho highway anayika ndi dual carriage yonena kuti ili ndi misewu iwiri, kwina kumanzere kwa munthu amene sakuthamanga, kwina ku right. Chifukwaso mwinaso ife oyendesa magalimoto sitimaziwa tikamayenda pa msewu. Kodi zimatanthauza chani akatiyikira misewu iwiri, msewu umodzi koma ndikuyika mbali ziwiri? Zimatanthauza kuti kumanzere ukuyenera uziyenda kwa iwe amene osakufulumira, kumanja ukuyenera uyende kwa iwe amene ukufulumira. Koma tikudabwa nazo kuno ku Malawi kunena kuti a traffic komanso a polisi mukungoyima mu highway mundu kumagwira anthu. Komanso ngati simugwira anthu ndi kamera siku limenelo, every 1 km mumayima a traffic, every 2 km a traffic, msewu omwewo. Ndiye tikupempheni kunena kuti muzigwira ntchito koma isakhalenso ntchito yowabera anthu. Tikunena ku polisi, inu amene mukulemba sopano ana, mwina nkutheka kunena kuti kwayambika kindergarten ya polisi, chifukwa a polisi amene akulembedwa panopa ndi ana okhaokha, tiana tating'ono kuphatikiza ku prison. Kodi ndiye kuti mukufuna muyambe kindergarten prison kumene muti muzisungirako ana a prison ang'ono ma prison officers, kapena mufuna muyambise kindergarten ya polisi? Tiyeni muziko la democracy tizipanga zinthu zimene zingapindulire a Malawi, osakhala kupindulira ifeyo chifukwa chokuti mwina ifeyo tikugwira ntchito kumeneko. Chifukwa ana amene akuoneka m'misewumu ndi ana a polisi ndi azibale anu, mukulembana nokhanokha. Mauthenga amene watikuwadziwa, ndipo ngati sakhala mwana wa polisi kapena mwana wa prison, ngati ali mwana wina ndiye kuti ameneyo makolo ache aononga ndalama zambirimbiri muziko la democracy, makamaka mu ulamuliro umenewu wa Lazarus Chakwera, umene mavuto afika sopano pandiwe yani. Mavuto kuna kulikonse, kaya ovota osavota, wamboma makamaka osapota iwe, ukukumana nawo so mavuto umene akukumanirana nawo anthu azipani zina.
panopa shuga wafikanonso pano pokuti anthu akumachita kuyima nzere mizere mwina 7 ndikutuluka panja ncholinga kuti akagule shuga paketi imodzi. Vuto la kuno ku Malawi katangale tikamanena katangale siwabwino, ambiri ya inu simmamvesa. Vuto la shuga limene lavuta ku Malawi kuno ni nkhani ya katangale pamene pafikira ziko la Malawi lero sitingamanganene kunena kuti tikufuna tiyitanise shuga kunja, pomwe tili ndi Irovo komanso tili ndi Salima shuga komanso tili ndi Dwangwa. Ndi chifukwa chane Amalawi tafika pa uchisiri wotere okuti tizikafunafuna shuga wakunja atazibwera m'Malawi muno. Chikhaleni che shuga wathu akutuluka munomo kuzera kwa andale kumakagulisidwa kunja, kumakagulisidwanso kunja pa mtengo ochipa kuposanso ife anyake amene tikugula odula. Ndiponso malaisensi amene mukunena kapena maperemiti amene mukunena ogulira shuga kuchokera kunja, ndi chifukwa chani mwapereka kwa anthu olemera okhaokha? Anthu amene ali ndi mabizinesi ting'ono simunapereke kuti anthu akoza kukagula shuga. Komanso ndi chifukwa chani mwangopereka ziphaso zokagulira shuga kunja koma osanena kunena kuti shuga yo akabwera muzigulisa pa mtengo wakuti? Kumeneko ndiye kuwatola Amalawiko. Ndi chifukwa tikunena kuti inu boma ili ngati lakukanikani mukanangochita resign, chifukwa olo nkhani ya mapasipoti ndi iso yakuvutani, nkhani ya shuga ndi iso yakuvutani, nkhani ya fetereza ndi ijaso inakuvutani, china chilichonse muno chinakuvutani. Boma la metrai, boma lomangofuna kuti lizipusisa Amalawi pena paliponse. Koma ndafuna ndikusimikizireni kunena kuti Amalawi sife anthu opusa. Zonse zimene zikuchitika Amalawi tikuziona, lilipo siku lake limodzi inuyo muzachite regret. Chifukwa olo za mtukula pakhomo kumene mukulembana nokhanokha IMCP, mukulembana okhaokha pa chibale pano, ndipo mulibe manyazi mukamalemba anthu. Komanso zinazi zikuoneka kuti ndi za mafilimu chabe, chofuna kuti muzingotengapo za nzika za Amalawi ndi cholinga kuti muzabere zisankho. Ndafuna ndikuchenjezeni Amalawi pamene anthu amene akubwera kuti azakulembeni m'makomo mwanu, onesesani kuti chanzika chanu mwachisunga malo wabwino, chifukwa ena akumabwera ndi cholinga kuti akubereni chanzika chanu muzina la umphawi wanu. Poona umphawi wanu akukutengani inuyo ngati opepera. Ndiye ndafuna ndibwereze pano kunena kuti ine activism yanga sindimaona khope, sindiona mbusa, sindiona profeti, sindiona chalichi, sindiona chipani. Ine nimangokhazula kukhazula. Ndikanakhala kuti ine ndine wa UTM, sibwezi panonso ndikumamukhazula mtsogoleri wawo ndi UTM uyo. Ndikanakhala kuti ndine wa UTM, sibwezi panonso ndinakasiya galimoto yawo, ndinakasiyatu galimoto yawo ya UTM uyo kusonyeza kuti za ndale ndilibe nazo ntchito. So zili ndi inu supporters a DPP kufuna kumatenga malangizo kapena musatenge malangizo. Koma ndimaona ngati nthawi yabwino ndi inoyo yotenga malangizo, chifukwa pakati pa inu ndi amene akupanga choyipayo anthu sasiyanisa. Inu mujambule video mutatenga mfuti, mutatenga chikwanje, mutatenga makasu kuti mupha anthu. Nawonso IMCP amene akhuta ni ndalama zobedwa ajambuleso mavideo atatenga mfuti akuopseza anthu. Ndikuona ngati anthu sasiyanisa kuti wanzeru ndi ndani, chipani chochisankha ndi chani. Koma ngati ali akuluakulu anu akukuuzani zimenezo, tengani maganizo akuluakulu anu akukulangizani bwino. Koma ine nangofuna kukulangizani kuti ine sinimayimirira chipani, ndipo musandilowese mundale. Kwa inu magulu amene mukupasidwa makobiri kuti muthane ndi ine Boni Kalindo ndizikupepesani pa Zodiac Radio, nthawi imeneyo ndilibe, ndipo musataye nthawi yanu. Ine ndine Boni Kalindo, the DC.